Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, kuv zoo siab tias hnub no kuv ho rov qab tau los ntsib nej. Es hnub no kuv xav tham me ntsis txog cov skin condition los yog cov nqaij tawv es hu ua keratosis no. Ces qhov keratosis no nws yog ib hom nqaij tawv, nws ua ib co lub lub ib daim zoo li ua nav na yom, es nws cia li los nyob rau ntawm koj lub ntsej muag. Ces thaum xub xub thawj nws pib ces nws yeej me me aiv ces nws loj zuj zus tuaj ces tej ua nyob ntawm koj lub ntsej muag ces nws yeej ua kuab puab nyob ntawd na yom, ces koj muab nws dawj li cas los nws tsis tawm los li na. Ces cov neeg, lawv nej xav paub hais tias ua cas yus puag thaum ub koj twb tsis muaj cas tam sim no koj ho muaj, tab sis koj tsum tau xav hais tias puag thaum ub koj tseem hluas, koj cov nqaij tawv nws tseem mos, nws tseem tshiab tshiab, ces koj ho tsis muaj, tab sis yus laus zuj zus thiab koj ho tiv tshav ntuj tau ntau xyoo lawm no ces nws, thiab yus laus thiab yus lose collagen no ces koj thiaj li muaj cov dub dub nyob ntawm koj lub ntsej muag na, ok. Ces tej lub npe ces hu ua age spots los yog, yeej yog sunspots los yog keratosis, ces ib ntsis kuv mam muab daim duab rau nej saib. Yog koj xuas laib ntawm koj lub ntsej muag ces cov ntawd koj tuaj ces kuv muab nws rho tawm tau. Ho yog hais tias cov xuas tsis laib nyob tob tob ces tau muab laser tua nws thiaj li tawm los. Ces thaum tua laser lawm no ces koj tau tua ntau ntau zaus mas vim tias nws nyob tob tob ces tua ntau ntau zaus na ces yeej tsis paub, kuv qhia tsis tau rau koj hais tias ib ob zaug ces koj lub ntsej muag du lawm, kuv tsis paub. Tej zaum tej tug ne ib ob zaug xwb, tej tug xya yim zaus yim cuaj zaus, nyob ntawm seb koj qhov nqaij tawv no lub laser nws pom cov dub dub ntawd nws puas nyob tob los nyob ntiav ntiav. Assessment los ib qho consultation, skin consultation rau koj ua ntej, ces yog ua laib no los kuv yeej mam muab nws rho tawm rau koj los tau thiab. Yog hais tias cov lub lub ntawd, cov dub dub es koj kov tau no ces ib ob zaug xwb ces nws yeej rho tawm lawm tag. Ho xav tham me ntsis txog cov skin tag los yog cov es koj sij pom es nyob ntawm koj tej caj dab es nyob puag pem lug koj kov na sij lub lub tes na, cov skin tag yom. Yog koj coj saw kub na yom, los yog koj coj saw xwb mas ces nws txhuam txhuam mus txhuam txhuam los na, los yog ntawd yus qhov tsov tej nws txhuam txhuam, pob tais tej nws muaj qhov txhuam txhuam no no ces nws muaj skin tag nws develop, tej tug neeg ces nws ho muaj li ntawd. Los yog yus laus ces lub hnub, the sun, UV exposure thiab tsis tag li ntawd, ib yam li koj ho tsis, koj laus ces koj ho tsis muaj collagen lawm thiab yom, koj lose collagen ces koj ho muaj cov ntawd los nyob ntawm yus lub ntsej muag los muaj, nyob caj dab qhov tso, pob tais qhov twg los yeej muaj li, nyob ntawm koj cov nqaij tawv xwb thiab. Ces yog hais tias muaj li ntawd no ces koj tuaj kuv mam li muab cov ntawd tshem los tau thiab. Kuv yeej ua ib qho consultation ua ntej tias yog tshem tau ces kuv yeej muab tshem rau koj. Saib cov video no tag koj paub hais tias yog koj muaj zoo li ntawd no ces koj tuaj ntsib kuv, es kuv mam li nrog koj tham ntxiv na. Es zoo siab sib ntsib os, ok, take care na. So ces cov no yog kuv cov before and after na, cov no yog cov hauj lwm es kuv ua dhau los lawm rau kuv cov clients na. Es kuv muab qhia rau nej hais tias koj muaj cov quas hnav no, no hais lus Meskas ces nws muaj ntau ntau hom na yom, it could be keratosis pilaris, actinic keratosis, seborrheic keratosis, ces li cas los yog cov dub dub es nyob rau ntawm koj lub cev los yog koj cov nqaij tawv ntawm koj ntsej muag caj dab, dab qaum tej los yeej muaj li na, ok. So it could be genetic, it could be lack of vitamins, sun, UV exposure and all of that. No ces yog ib co nqaij hlav nyob ntawm yus tej caj pas tej, tej ntsej muag tej, nyob ntawm around yus lub qhov muag, muaj nyob qhov tso, muaj nyob yus lub cev, thoob yus lub cev los yeej muaj li na, cov skin tag los yog cov nqaij hlav no na. Ces yog hais tias nej leej twg ho muaj nqaij hlav lub tes sij tsis nyiam no los tuaj kuv mam li pab nej thiab. Yog hais tias nej ho leej twg tseem muaj lus ntau tshaj no es xav paub tshaj no no los hu rau kuv tau na, es kuv nyob pem Maplewood Mall, nej cia li tuaj saib kuv xwb los tau, kuv muaj sij hawm kuv yeej, kuv cov consultation nws yog dawb xwb na, ok. Ces mam sib ntsib dua, take care nej na.